YouTube channel. Jadi hari ini aku mau bikin tutorial membuat slime. Aku habis terima paket. Maaf ya, terima paketnya aku enggak bikin unboxing karena aku nyari HP aku. Sekarang udah ketemu. Ini kita unboxing dalamnya pakai. Loh, kok nggak bisa ya? Ya. Oke guys, jadi aku ketebal banget. Pakai aku singkirin dulu ya guys. Ini udah dibuka semuanya. Aku mau singkirin biar aku kelihatan. Oh ya, yang ini enggak dari sini ya. Karena ini aku sendiri merah rose. Oh ya, ini ada apa namanya ya? White glue, slime activator, clear glue. Terus ada cupnya. Ini untuk hiasannya. Nah, ini juga dalamnya. Ntar aku itu dulu ya. Ini hiasannya. Dan ini bisa buat jadi cup. Aku keluarin dulu. Ini aku beli di Alia Slime. Tulisannya Alia Slime guys. Ternyata Alia Slime aku cuma. Oke. Jadi pertama-tama kita masukin ini dulu ya. Oke, aku skip dulu ya. Oke, jadi aku udah dibukain tadi sama ayah aku. Nih, aku mau taruh ini, oke? Oke, jadi ini udah kebuka. Ini kita anuin pakai sendok aja ya. Nggak muat, jadi kita langsung anuin. Ini ya guys. Aku bikinnya 3 sendok. 2 sendok, ini 3. Oke. Aku mau bikin. Nah, terus yang ini clear glue-nya kita kasih juga. 1, udah 2, 3. Jangan banyak-banyak ya guys. Perlu 3 itu aja. Terus kita aduk. Nah guys, ini kita aduk. Terus kita kasih slime activator-nya. Ada wangi-wangi. Udah, jangan terlalu banyak ya guys. Wow guys, ini udah mulai menggumpal. Kayaknya ada yang kurang deh, ini kurang kulitnya ya. Ini susah juga ya guys di sini. Jadi ini sedikit. Udah tutupnya. Ini ya guys, ini masih ada sisa juga nggak apa-apa. Jadi ini masih lengkap guys. Masih di sini. Nah, kita aduk lagi. Aku mau aduk pakai ini ya guys, biar lebih gampang. Kena aku sial loh guys. Sialan. Oh my god, ada belum kena. Sini. Sedikit aja ya guys, kalau belum semuanya jadi kita kasih sedikit. Oke. Pakai tangan ya guys aku. Wow, cantik juga ya guys. Kalau belum, jadi kita masih pakai ini. Aku pakai itu. Kena baju lah, kena ini lah.
kalau menurut kalian belum selalu itu, oke guys, jadi aku akan pakai ini. Oke, aku ambil lagi. Oke, aku masih yang laki-laki aku gitu. Jadi aku bikin. Lihat juga ya guys. Oke, aku mau dikasih warna. Mau dikasih warna ini aja. Tiga tetes ya guys. Ini udah mau berubah. Maaf ya nggak kelihatan loh. Oke, mana? Kalian saya tambahin kalau kata kalian masih kurang 2 tetes atau 1 tetes ya guys. Kalau aku masih 1 saja ya guys. 2 tetes aku cukup. Aku 2 tetes biar nanti kelihatan markingnya. Maafin aku. Kita singkirin biar gak kena. Dan kita masukkan. Scroll aja. Oke. Oke, terus akhirnya ini udah selesai juga. Tapi ini masih agak belum terlalu itu ya guys. Ini masih itu, jadi masih agak kurang bagiku. Jadi kalian masih kurang atau enggak, komen. Ya kebanyakan guys. Ini terlalu banyak. Ini jadi kalian nggak itu loh kelengketan. Aku biar kelengketan ya guys. Oh ini jadi tofu slime. Oke. Aduh. Mana tadi? Ini tempatnya. Aku sekarang mau bikin kulitnya aja deh guys. Dan kulitnya masih berapa aja terserah kalian ya guys.
langsung campur-campur ya guys, biar sekali ngaduk. Oh, banyak kan. Langsung kita aduk. Nah, ini udah bau ya guys, bau warnanya. Terlalu banyak nasinya. Aku jadi udah lama nggak bikin slime lagi ya guys. Ini nggak tahu gagal lagi atau enggak. Ini soalnya yang clear. Wow, my god. Wow. Bisa taruh aja. Wow. Aku salah guys. Udah deh guys. Maksa diri ya guys. Dah. Kalian bisa nyoba sedikit dulu. Kata kalian ini sedikit, kalian bisa taruh, terus kalian aduk pakai tangan aja ya guys. Oke, ini jadi lama banget, jadi aku skip dulu ya guys. Oke, jadi ini 1 jam aku ngaduk ini, akhirnya selesai. Wow, jadi banget ya guys. Oke, ini aku udah bikin 2. Aku belum bikin yang satunya sih. Oh, ternyata ini ada caranya, tutorialnya. Aku nggak baca ya guys, tapi aku udah tahu. Jadi tenang aja. Aku ngeluarin yang ini tuh, punya. Lengkap banget guys, tapi ini ternyata masih lengkap. Jadi aku akan bikin 2 warna itu. Ini guys. Wow, ini aku susah banget. Aku susah banget ya megangnya ya guys. Ini terlalu lengkap, aku jadi masang bawah dulu. Oke guys, aku ikutin dulu. Oke, jadi udah aku taruh bawah semua.
udah jadi ya. Oke, aku jadi punya 3 slime, 1 ini tofu, clear. Nah, ini dua-duanya. Nah, tapi ini kan warnanya bagus, aku mau coba dua biar keren. Oke guys, aku aduk dulu ya guys. Oke, jadi ini udah jadi. Jadinya enak banget ya guys. Aslinya warnanya keren, tapi di kameranya warnanya jelek banget loh guys. Keren banget ini warna pink cerah gitu loh. Apa ya namanya? Pink soft. Bukan. Pink soft itu tadi. Pink. Pokoknya apa ya? Kenapa? Ayam, lihat ayam. Ayam. Ini aku lagi bikin video. Oke, aku skip dulu ya. Oke guys, jadi mari kita ke atas. Ini mau naruh slime tempatnya. Oke guys, jadi aku mau bikin lagi yang mana ini? Aku mau yang Ayang, aslinya kok nggak dimatiin? Ya? Aku mau nyoba bikin. Aku lagi tutorial, lagi bikin video. Oke, waktunya. Aku mau langsung campur semua ya guys. Oke, aku mau sedikit aja. Oh my god, aku salah guys. Aku masih pakai tangan sih. Kurang ya guys, warna kita tambahin, kita tes 2 tetes air mata. Ini kelihatannya enggak itu clear ya? Oh clear banget sih. Oke guys, aku mau coba lagi. Tambah yang sedikit tuang ya guys, gak usah banyak kalau nambahin. Wow, 1 sendok cukup ya untuk aku loh. Untuk kalian mah seberapa aja ya. Kalau aku kan cuma sedikit. Oke, jadi aku mau ya. Aku membalikin. Oke, dan mari kita mulai. Siapa yang belum bolong nih puasanya? Ayo, jangan bolong-bolong dong. Mesti harus tetap kuat ya. Aku nggak tahu uploadnya tanggal berapa, tapi ini tanggal 6 hari Rabu 2020 Mei. Oh my god. Guys, kayaknya aku kurang. Aku harus tambahin lagi ya guys. Oh ya, malah kebanyakan guys.
ya kalau orang udah belum terlalu pandai. Aduh, aku harus ada yang ngajarin aku lagi. Aku mau kasih warna yang ini. Ini nggak tahu warna apa. Nah, aku nggak keluar ya warna. Oh my god, jadi ini guys belum dibolongin. Ntar ya guys, aku membolongin. Oke guys, jadi ini langsung itu ya guys. Ya aku udah tes jadi gak terlalu banyak. Oh ternyata ini warna biru loh guys. Oh my god, sangat kena. Ini ya warnanya. Kalian bisa lihat, ini warna ungu. Ini kalau kita tambahin lagi. Oke, tambahin lagi. Oh my god. Guys, aku takut sih. Aku mau bolongin lagi ya. Guys, kebanyakan aku. Baby, stranger. Kamu tuh jadi sampai gini ya kan? Saya nggak suka. Oke. Oke guys, jadi aku mau ini pakai aja deh ya. Aku nggak mau itu. Tambahin aja deh. Ini coba. Konsepnya udah susah banget ya guys. Oke, aku skip dulu ya. Oh my god. Oke, jadi ini udah jadi akhirnya aku yang clipping itu. Oke, jadi mau masukin. Oh ini, nah ini ya guys. Oke, aku bisa. Ada kesempatan masukin dua kali. Oh ya, aku mau tambahin sesuatu ya guys. Dah. Ya, aku mau tambahin ini. Nah, ini keren. Jadi aku mau campurin dulu ini ya guys. Terus kita giniin aja. Oke. Aku ingin semuanya baru. Oke guys, jadi aku udahan dulu ya, soalnya ini udah 26 menit aku bikin video. Oke, karena durasinya udah lebihin dari 10 menit. Aku udah habisin durasi. Bye. Jangan lupa subscribe, like, and comment.
dan share ke teman-teman kalian. Like kalau kalian suka video-video ini. Jadi goodbye. Banyak semangat.